hariho ubu ibiriko birakogwa nagomba kubanza kumera nk'uko bitira kagohe abari ku kivi. Ubu tugeze mu mwaka w'ishure dutanguye, aho rero nagomba mbe ndasaba abaregwa bamenye yuko abavyeyi babahaye ubutumwa, babatumye kwiga neza kandi bamenye. Nta mwana numwe numvise umuvyeyi yatumye ngo naje kuyoberwa. Nico gituma rero bategeza kwitwararika ubwo butumwa abavyeyi babahaye. Abigisha nabo nibamenye ko abavyeyi babahaye ugwaruka hakiri imbere ibifata nzoka. Abo bana rero abavyeyi babahaye nibamenye ko babahaye kuko bazi ko ari abavyeyi, bifate nk'abavyeyi babasubirire mu kibanza koko. Abigisha rero ndabateye akamo bumve yuko ubutumwa bafise ari ubwo gufasha leta kwigisha abana b'igihugu kugira baze bagira akamaro mu gihugu. None rero bamenye ko ari abavyeyi ba kabiri baturerere koko, barerere Uburundi. Turi kandi mu gihe cirima. Mu Burundi nivyo kera bari bamenyereye yuko irima ritangura mu gatasi, mugabo ubu twatanguye iyindi ngendo yuko ubu muci turima. Sinovuga rero ko turatanguye irima, ahubwo tugeze mu gice ca kabiri cy'umwaka w'irima. Igice ca mbere kwari ukumenyereza kuko ntibari babimenyereye, kuvomera ntibari babimenyereye, ariko naranezerewe cyane gusanga bene gihugu bamaze kumenya ico arico amazi Imana yaduhaye. Benshi narabonye ko batanguye kuvomera, ndizeye yuko ubu ari hake abene gihugu borira ngo imvura irataze kuko bamaze kumenya ico arico kuvomera. Hanyuma rero hariho ikindi abarundi basanzariye hanze kubera akahise kaba Burundi bwaciyemwo. Ubu rero nobabwira nti ivya kera twarabisezereye, ubu dutanguye bishasha. Mvuge nti ubu dutanguye ubwuzure bushasha, reka abarundi tuvuge ko twinjiye mu bwuzure bushasha. Ubuzi yuko yahuye n'ivyago bya kahise, reka tubirekere kahise, katuvyige neza, muga ntibitubohe, duce tumenya ko dutanguye ubwuzure bushasha, twuzuranye tugire urunani, tubaka kazoza kacu kugira kahise ntikatubohe. Akahise gusa nikatubera icigwa kugira ngo ntihagire ubuzosubira gukora ibibi twaciyemwo. Nico gituma rero nteye akamo abahungiye hanze bose bahunguke baze, iyo ntambwe tuyitangurane, twubake igihugu cacu kuko ntabuye riri ku mugongo. Ndabona neza ko Uburundi bushobora kuba igihugu giteye imbere kandi amakungu yose azotangarira mu gihe twagumije iriragi ryo kugira urunani muri urwo rugamba rw'iterambere.